Total, que es lo que quan fas els 20 y pico, yo no toda la que ha puesto. Mira, Lluïsa, com ho sap? És de les que ha passat del camisola tentadora, eh? I així tot tan content. Ara veurem lo desfiles. A veure, haurà de sonar tranquil·lament, pues ho fet copa i puro. No, això va ser. Ah, pues la tens de la sarsuela. Aquí és diferent l'ambiental de la sarsuela, però de la sarsuela se veu molt bonic. No, molt bonic, però és soso. Què m'acabes de dir? Soso, perquè aquí, claro, aquí lluïm, puja aquí, escolta, mira'm a mi. Com un tren. Però no pot anar. Ho dic perquè l'ambient és diferent de les dos. Això espero, una altra cosa aquí, eh? Ai, símbolo! Una cosa bàrbara! Mira la senyorita de les manges. Ai, de nous crios. Com anirem? Bueno, havíem convidat també l'hermana. Pero digo, estos sitios no me gustan. No sé per què. No sé. Pues dicho, el espectacle del Molino, lo de veritat, perquè lo sabeu que a mi no mola. I si fos un postins d'estos de veritat, no te fes sentir. No, això no pot ser així. Si no et pares, no. A veure, jo li ficaria una miqueta més de xitxa. Més andante. Més andante. Andante. Més andante. Andante, sí. Més andante. Sí? Sí? Andante? Sí. Pues jo vaig igual que abans. Jo no, però, a veure, com t'ho dic? Alegreto. Alegreto. A mi si no em parles bé, doncs jo no sé què dic. Que alegreto, què vol dir alegreto? Alegreto. Alegreto. No m'escoltes, només jo puc parlar jo. Què? No m'escoltes? No sé, tu sabràs, ets tu el músic. Vull dir, fica li xitxa. Tampoc he estudiat. Xitxa. Escolta, no hi ha no de xitxa. Escolta. Què? Em fas. No ve encara, no ve encara. Encara no ve, A veure, jo quan arribi l'he de recibir. L'he de recibir. Llavors, quan vingui li haurem de dir molt bon dia, excel·lentíssim senyor Sunyer. No és formal. No. Li puc dir bon dia, Sunyer. No, és com massa impersonal, Sunyer, és com Sunyer. No m'agrada. Escolta, mira, li dic, bon dia, Joan, en definitiva és el vostre, no? Per què no li dius bona tarda? Per què no li dius bona tarda? Doncs és igual, quina hora és? Pues les 9:15. Per què no li dic bona nit? Pues també bona nit. No ho hem vist. Però m'ho penses dir ja que li vols a aquest home? Espera't que arribi. Espera, impacient. Espera. No em facis celles, no em facis celles. Què vols? És que no sé què vols, demanar-li feina? No. Què vols? Que faci una cançó? No. Ah,
No. No. Ja ho he dit, però no. No voldràs que... No. Tu vols que aquest home formi part de la nostra societat d'artistes, que sí? Doncs no. Ja et dic ara que no, perquè aquest home és un pedant. Sempre per Barcelona, fent música per a les altres persones i sense pensar en la gent de la seva terra. Sé que li ha canviat l'accent i tot. A més, això, Apostí, és una societat la mar de tancada. La mar. Ja som dos. Tu no ho entens. Ja fa un rato que no entenc res. Bueno, t'intentaré explicar una cosa. Mira, jo... Tu. Sí o què? Em vindrà molt. Bona tarda. No us endurem a la ràpida que hem de... Sí o què? No pot ser. Sí o què? Coneix tomàquets? Hòstia! Bon dia! Bona tarda, excelentíssim senyor Sunyer. S'embala. Soc Jaume. Estava a la porta oberta. Evidentment, l'estàvem esperant, Tu deus ser... Miquel, ell és Miquel, no un soci. I l'únic, escolta'm. Segui. Segui. Tenim que... Va bé. Bé, de fet, l'hem fet vindre per parlar-li d'un projecte. Un projecte. Un gran projecte. Artístic. Bé, us escolto. Bueno, de fet, nosaltres tenim una societat d'artistes. Sí, som dos. Però això ja ho havia dit abans. En tot cas, que en podem ser molts més. Molts més. Sí. I de fet, fa temps que estem buscant algú de la Terra que tingui experiència fora. Això, i que conegui gent, molta gent, i artistes. De Barcelona. Però de què parleu? Ai, fill meu. D'art parlem, d'art. Art. Pintura. Poesia. Teatre, música. Pintura. Per això, amic Sunyer, volem que mos ajudes i que formes part de la nostra societat d'artistes. Què es diu? La societat d'artistes de les Terres de l'Ebre. Així, entre comilles. Així, doncs decidem tres. I si quan érem dos ja feien coses enormes en tres, ja serà això, ja la capussa. Però quina és la idea? La idea, la idea, te la diré, La idea. Bé, la idea, el que diríem, la idea és muntar un cabaret. Això, muntar un cabaret. Tu com muntar un cabaret? Sí. Muntar un cabaret? Sí. La meva idea és que Amposta tingui un local nocturn on se puguen mesclar tot tipus d'espectacles, en música i artistes de tot el món, com tenen la resta de ciutats d'Europa. Sí. Home, escolta'm, no et passes, perquè això ve a ser un vol. Ai, no l'orella sempre. Fa dies que sento que l'alcalde Palau vol anar a Madrid. Molt bé. Vols que vagi a Madrid, que ens enviarà una pistoleta? No ho entens. No, Si l'alcalde Palau vol anar a Madrid, és per aconseguir papers. Bueno, i? Espera un moment, Juanito, un moment, vinga l'orella. Si aconseguís papers, tenim ciutat. I si tenim ciutat, hem de tenir un molino. Home, Perquè no tenia, o sigui que... No, contactes. Tu, senta. Viatges molt per Barcelona, per París, per Berlín, per les millors ciutats d'Europa, per les ciutats on hi ha els millors cabarets del món. Aquí tenim talents, tenim. Però els dos sols no podem fer que Amposta tingui el seu propi cabaret. No es pot. Volem que la nova ciutat tingui un lloc on se mesclen els artistes de tot el món. Per què no podem fer el nostre propi Moulin Rouge al barri del Grau? Seria el nostre Montmartre particular. Què me parles, Apostí? Bueno, la idea no està mal. Però teniu local? Sí. I on està? Estàs a dins, aquí mateix. Home, guaita. Escolta'm,
Pues ara que ho dius, tota la pinta d'això, de Molino Roig. Bé, no és molt gran, però jo crec que podria funcionar. A mi tampoc m'aniria malament en un local així. Veus, Miquel, jo vaig dir que funcionaria. Au, pues va, brindem. Posa líquid d'este, va. Posa. Sunyer, mira el braç, tu. Posa més, no toques. Posa més, home, posa més. Vinga. Brindem per la nova Unió i Societat, La Unió i Societat d'Artistes Empolits. El primer que hem de fer és buscar un nom. Sí. Empolits. No. Empolits. No. Empolits. No. Ja està. Empolí? No. Així ho té tot. Amposta i el Molino. Ara ho veig clar. Farem un Empolino temàtic, amb artistes de tota Europa i també d'aquí, de la Terra. Ja serviran altres per fer contactes i créixer alhora com a artistes. Artistes, contactes, sí. Sí, estic d'acord. Au, Crec que farem uns tractes. Brindem, però posa-me el que no m'has posat. De brindar, brindem. No, anirà bé, això, anirà bé. Fas, no me'n poses. Vinga, va. Etxet, Està bo. Mira, tinc tots uns contactes a París. Sí, A París. Ai, que anés a París. Y sus famosos bulevares exteriores están llenos de escenarios donde se da el primer compás de motivos servidos como frutos remerizos. Allí, sobre las tablas de un mal café, los humildes debutantes aprenden a mirar al público frente a frente. Hola, ¿qué tal? Hasta que la celebridad les colore. Sí. No, senyor. Este és l'aire francès dels camarets. Claro. Però d'allà. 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 Aquí, a part de portar artistes de fora, hem de crear la nostra pròpia identitat. Sí, senyor. Alguna cosa que mos identifique com a poble. Claro. O ciutat. L'arròs, lo deute, Jo que sí, però jo em referia a algo més reivindicatiu. reivindicatiu. De queixar-nos de lo que no mos agrada, però alhora oferir els millors espectacles d'Europa. Ho tinc. Sí, ho tinc, ho veig. Mira, jo veig un foc aquí. La jornada de 8 hores és una cosa legal. La jornada de 8 hores és una cosa legal. Los burgesos mos volien fet amor. Los soldats valents som els del pelló. I no pensen que siguem com abans, que per menys de 5 cèntims mos volien fer els gegants. La jornada de 8 hores és una cosa legal. És legal la jornada de 8 hores. És una cosa... Prou, ja. La jornada de 8 hores està molt bé com a reivindicació, però jo em referia a algo més refinat. Sí. Pues tu de cançons refinades, poques no? No, ho dic per una que vaig trobar l'altre dia. Que segurament era preciosa. A veure, bonica ho és, però també depèn de com tu ho mires. A veure, jo tinc algunes cançons que mos podrien funcionar. Seria perfecte. Sí. Va de la passa. Què? Home. Vaig trobar la lletra l'altre dia, per casualitat. Casualitat. Sí. I diu així, a veure. No. I tant, que cal, que hem de fer, si no. Tinc el paper aquí. Vinga. Diu, La paja, por don Juan Suñé, compositor. Una joven que un novio tenía, un verano de horchata al harto, y al principio con la cucharita la horchata helada tomó. Digues tu. Digues tu. Ja està bé. Veuràs que la trama ara té un giro. Pero un día que estaban solitos, con la paja a chuparla enseñó. Y encontrando la horchata más buena, me veía. Desde entonces la paja chupó. Està molt ben trobat. Sí.
Espera que continua. No cal, Sí, i tant que cal, perquè ara ve la cirereta. Diu, ai, pajita, 3 vegades. Ay, qué gusto, a la niña le dio. Dice tonta. Ay, qué rica, le supo la paja al vecino que el ojo sopló. És que està boníssima, no? Una cosa bona, Està bé. Però estàvem parlant d'un aire més refinat. Broma. Sí, home, sí, la idea parisina de Miquel és la base. Normal. No, però amb un aire més de brec. Com que més ebrec? Bé, des d'aquí. Més ebrec? París, però més ebrec, no? Home, doncs, escolta'm, podríem... Ja està. Si és que cobro. Vemo madre pin, vemo madre blanco. Madre blanco. Vemo madre pin, blanco. Madre blanco. Aún es de gabacho. Va, que feina. Senyores i senyors, molt bona nit i benvinguts a l'Ampolino! Estem molt contents de que haguéssiu vingut el dia de la nostra apertura. No se n'arrepentiran. Tenim un seguit d'actuacions que estic ben segur que els encantarà. París, Viena, Berlín i Amposta són les procedències dels nostres artistes invitats. Figures de primeríssima línia us acompanyen esta nit en nosaltres. Però abans de començar, m'agradaria demanar un fort aplaudiment per als meus socis i fundadors de l'Ampolino, lo mestre Sunyer i Miquel Roig, l'Operelloner. Un fort aplaudiment! Ara sí, sense més dilacions... A veure, mira, escolta, m'estic queixant. Dispensa-lo. En tots vostès, benvinguts a Ampolino! Vaja! Què és això? Què és això? Què m'ha estat el primer dia? Què m'ha estat el controlat? Ai! Va, centremos, per favor. Senyores, senyors, os presento a Diva! Escolta, plena-la. Ara. Endavant, Hola, tú. Bueno, buenas noches a todos, ¿qué tal? ¿Os habéis pasado bien? Ay. Mira, una vez una cosita. ¿Me oís todos, verdad? Sí. ¿Todo el mundo? Perfecto. Hola. No, es que me suelo fijar en la gente joven. Sí, porque yo estoy así como rollo muy moza, casadera. Sí, estoy muy contenta porque Miguel me había llamado para hacer el show y como Miguel, usted me entiende, ¿no? Muy dinerito y esas cosas. Entonces digo, pues a ver si aprovecho. Lo que pasa es que no me veo yo muy convencido. Allá que en el público, que esté convencido, ¿quién ha dicho que sí? ¿Tú? Un momento, una cosita. ¿Qué nombre más bonito tiene Álvaro? Porque me llamo Diva, no me llamaría Álvaro. Ya está. No está. Son las cosas del... Ay, ahora sí, ahora ya me oigo. ¡Ay, un aplauso para mí!
máquina. Claro. Bueno, Álvaro, ¿qué tal? Encantada, ¿eh? Un placer. ¡Ay, mire qué hombre, qué altura! ¿Usted tiene piernas o algo? ¿Sí? ¿Está casado? Lo sabía. No me vale, lo siento. No, porque una es decente. No mucho, pero decente. Hola, ¿qué tal? Qué buen mozo, jovencito, ¿verdad? ¿Cómo te llamas? Jordi, qué nombre más bonito. Es porque me llamo Dimas, no me llamaría Jordi. ¿Verdad? ¿Cuántos años tienes? ¡Ay, qué perfecto! 18. ¿En qué sabes pensando? Es lo mismo que yo en la juventud. Como tú. ¡Qué cochina! Una que viene de frente aquí, a este público maravilloso. Ha quedado bonito el local, por cierto, ¿eh? Sí, me gusta mucho el molino. Perfecto, perfecto. A lo que íbamos, Álvaro. No, Jordi. Me confundo. Es que no sé por cuál declinarme. ¿Tú qué tal? ¿Andas de tierras y esas cosas? ¿Fatal? ¿No tienes nada? Un momento, señor, que es que estoy cansado. Así que mientras hablo con Jordi, cuidado con el bastón. No os vayáis a pensar que mirad qué bastón tiene. Muchas gracias. Bueno, después de este sulfuramiento que me ha dado, me has levantado la falda y todo, ¿eh? Lo bueno que tengo es que he venido con el chocho limpio. Una me brilla y todo. Qué canción de lo limpio. Bueno, yo los días, ¿dónde vamos? Vale, tú no tienes tierras, ¿no? ¿Qué tal? Tú eres muy alto por lo que veo también, ¿no? ¿No? ¿Seguro? Voy a comprobarlo. Pues ponle de pie. Un lleno de dice. Álvaro, lo siento, te voy a cambiar. Es que estás casado, eres más bajito, no tienes tierras, chico. Dime. Ah, ¿lo podemos arreglar? ¿Me compras un terreno? Vale. Y te divorcias, claro. Yo soy mujer, no solo hombre. Vale, ¿cómo te llamas tú? Josep. ¿Esto lo vio? No. Hoy sí se puede. Me encanta. Josep, tú compartirías. Sí, porque veo que te hace mucho. ¡Ay, un trastero! ¿Eso qué es? En esta época no me acuerdo yo de que es un trastero. Un piso de 45 metros, que tiene más juntitos. Imagínate 2 días pegados ahí. ¡Qué delicia, de verdad! Bueno, te voy a dejar tranquilo un poquito, porque yo he venido aquí a dedicarles una canción, ¿vale? Sobre todo a todas las mujeres, que no sé si lo sabréis, pero hay un producto que es muy bueno, la vaselina. ¿Usted la usa? ¿No la usa? ¿Usted así? ¡Hala! Natural. Claro que viene muy bien la vaselina para el cutis. Te la recomiendo. Lo digo por experiencia. Sí, no soy. Bueno, a lo que íbamos. Voy a hacer una canción muy bonita que se titula La vaselina, ¿vale? Bocada jana, cuando quieras. Ya. Para mí que estando trabajando hoy, ¿eh? Mírale, uno ahí abierto de piernas, otro abanicándose. Ay.
Voy a tener que hacer una cosa. Se me ocurre así en un momento. Como esto que me quieres mucho, vamos a hacerle una cara Antonia a los técnicos, ¿vale? Una cosa así, la Mari, no. ¿Cómo es? Giselle, chica. Qué madre más moderna. Esto es, uy, por Dios. Bueno, pues a ver si ahora los técnicos, después de una pequeña torcioncilla que le hemos hecho aquí, Paqui y yo, que Paqui es más maja. Te digo que se lo han hecho. No sabes. Lo deberías de saber. Después. Depende. Pero depende. Y cómo vaya. ¿Y qué? Es que me está haciendo unas señas así. Dice, después. De cómo vaya. No entiendo. Me estás liando más de lo que yo estoy aquí. Tengo el problema de los técnicos. Tú aquí haciéndome los ojos chiribitas. Paqui, no me ayudas. A ver los técnicos. Bob Callahan, vamos a trabajar. Gracias. Métemela. Todos me aseguran que mi vida es muy conveniente para no andar mal. Pero soy tan inocente que no acierto a comprender para qué es la más feliz y en qué sitio la pondré. Si usted ya lo sabe, me debe explicar. Y el día de boda se debe aseguran mis amigas, las viuditas y casadas, poniendo vaselina no se nota casi nada. Y ayer dijo mi familia, en el día de la boda, como nunca fue la iglesia, que tampoco entrará toda. Y como a la fuerza no debe de ser, veré si con maña la puedo meter. Pero soy tan inocente que no quiero comprender para qué es la más feliz y en qué sitio la pondré. Si usted ya lo sabe, me debe explicar si el día de boda se debe de usted.
en ella, por favor. Gracias. Adiós. ¿Ya? Bé, i després d'esta sorpresa, m'agradaria presentar-los la que jo diria la millor veu de la poble espanyol. Ella és una dona impressionant i té una veu esplèndida. En tots vostès, aquí, avui amb Polino, Concha Piquer, un fort aplaudiment! Paisanos, yo soy de aquí, cerquita, de Valencia. Me encanta vuestra ciudad, muy bonita. El camerino un poquito pequeñito, la verdad. Los baúles no me entraban. Bueno, pero ¿qué vamos a hacer? Bueno, quiero empezar con una bonita canción, pero antes presentaros a mis músicos, A la guitarra, Paco Prieto, un fuerte aplauso. Y al piano, Alejandro. Muchas gracias. Maestros, cuando queráis. Ojos verdes. Ojos verdes, verdes, brillo de faja que se han clavadito en mi corazón. Vamos, ya no hay soles, luceros ni luna, conozco unos ojos que mi vida son. Ojos verdes, verdes como la vaca, verdes como el trigo verde y el verde limón. Vimos desde el cuarto despuntar el día y tocar al alba la torre de la vela. Dejaste mi brazo cuando amanecía y en mi boca un gusto
a menta y canela, serrana para un vestido te quisiera regalar. Yo te dije estás cumplido, no me tienes que dar nada. Cogiste el caballo, te fuiste de mí y nunca una noche tan bella de mayo yo he vuelto a vivir. Ojos verdes, verdes como la lavada, verdes como el trigo verde y el verde limón. Ojos verdes, verdes, con brillo de fata que se han clavado en mi corazón. Babita no hay sol, el lucero ni luna, no hay más que unos ojos que mi vida son. Ojos verdes, verdes como la lavada, verdes como el trigo verde y el verde limón. Cuando el blanco faro sobre los veleros, su beso de plata dejaba caer. Era hermoso y rubio como la perfecta, su brazo tatuado con un corazón, y en su boca amarga había la tristeza doliente y callada de la copas de aguardiente sobre un manchado mostrado, él fue contando entre dientes la larga historia de su amor. Mira mi brazo tatuado con este nombre de mujer, del pasado que nunca más va a devolver. Yo le quería ni olvidado, en cambio yo no lo olvidé y para siempre me he marcado con este nombre de mujer. Se fue la noche por rumbo ignorado y en el mismo barco me lo trajo a mí, pero entre mis labios se dejó olvidado un beso de amante que yo le pedí. Errante lo busco por todos los puertos y a los marineros pregunto por él y nadie me dice si está vivo o muerto. Y sigo en la duda, buscando lo mío, y voy sangrando lentamente, de mostrador en mostrador, ante una copa de aguardiente, donde se ahoga mi dolor. Mira mi pecho tatuado en la caricia de mi
marinero. Dile que yo muero por él. Luego voy al camerino. ¿Qué? Hola, es que no me has estaba buscando a tu socio, a tu amigo. Pues que yo estoy presentando, ¿sabes? Ah, pero yo... Estoy presentando y bueno, que... No, pero mira, no pasa nada, yo hago ahora algún numerito más, tú buscas a tu socio, ¿vale? Y yo te entretengo. ¿A mi venga, socio? sí. Tira, hombre, tira. Diva. Gracias. Esta mujer canta 2 canciones y le tengo que cantar una más también. Es la diva, ¿verdad? Me he puesto un poco más sexy. ¿Te gusta? Ahora se me ve más y todo. Si me doy la vuelta ya. De verdad. Espera, es que estoy... ¿Sabes lo que pasa? Que es que yo, pues mirando todo el rato, que siempre me encuentro con gente que digo, uy. Este hombre, ¿qué tal? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo? Tony. Es bonito el nombre, oye. Es verdad, ¿a que sí? ¿Te gusta la de la vaselina? Sí. Ha puesto los ojos, te ha hecho chiripitas y todo. Uy, ¿qué tal? ¿Cómo lo ves? ¿Qué tal? Te veo muy pensada, ¿eh? ¿Llevas algo en el bolso o algo que te tiene que no quieres cerrar? ¿Estás aquí? No sé. La veo ahí. Yo no soy ladrona, ¿eh? Soy la estrella. ¿Lo ves? ¿Lo ves? No te importa que hable un poquito con ellos, ¿no? Ah, vale. Yo es una forma misteriosa, ¿vale? Ah, que te veáis muy tranquilo. ¿A ti te gusta también la canción? ¿Tú usas vaselina? Se calla, otorga. ¿Verdad? Lo que tiene. Lo que tiene. Sí, sí. Mírale, que me he engañado un ojo y todo, ¿eh? Claro. ¿Estás soltero? Dice que no, dice que sí. Corta que estoy divorciado. Chica, ¿podéis hacer una asociación? O algo así, una compañía de mujeres solteras y divorciadas. ¿Verdad? ¿Por maridos o chinos? Por ejemplo. ¿Eh? ¿Verdad, ella? ¿Tú vas a ser artista de mayor? Sí. Como yo. Está un poco acojonada, ¿eh? ¿Quieres ser artista como yo? No. Tú quieres ser real, ¿verdad? Yo también soy real, ¿eh? Mira qué graciosa ella, ¿eh? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo? Ares. Uy. En fin, bueno. Es que no le voy a decir nada a la pobre niña. Está ella aquí divirtiéndose, pasando un buen rato. Entonces, ¿cómo que no? ¿Tú me llevas a comer bolso? ¿No? Es que os veo muy aferradas a los bolsos, ¿eh? Que aquí somos gente honrada. Es verdad. Yo no robo ni nada, ¿eh? Yo, si acaso, cojo algo prestado. ¿Verdad? O el bastón. ¿A que te lo he devuelto? ¿Verdad? Soy tu tía. ¿Te fiarías de mí? Así, ¿no? Por la sorpresa más que nada, ¿no?
bonita. Ya que estaba hablando antes de la vaselina, creo que viene muy bien, porque esta canción se titula Madre, yo quiero un negro. No sé por qué os veis, chica, ¿qué tiene que ver la vaselina con el negro? Mucho. Mucho. Entonces, estamos apañados, ¿no? Han dicho por ahí, creo. Apañada me quedé yo. Sí, no, va muy bien esta canción, en serio. Sí, porque yo siempre he deseado un negro, ¿vale? Para que me enseñe cositas. O cosas. O grandes cosas. Todo depende. Bueno, Callahan, ¿estás apetecible? ¿Y te apetece trabajar ahora? Bueno, ¿qué quieres, otro show? Hacen los dos. Todas las pollas que tenía en casa para impresionar. Sí, es verdad, ¿Está bueno? Te lo digo porque yo te he dicho que soy de fiar, Uy, qué broche más bonito. Bueno, te has quedado antes, ¿no? Con el show. Más o menos. Vamos a tener que hacer una cosa, Porque es que, no, es que el pañuelo es todo malo. Así. Perfecto. Venga. Ah, que se quede un ratito. ¿No sabes darle a la teclita? No. ¿No? Tienen dos teclas. Son los dos, Son fáciles. Si hacen así y se entienden. Como que la hagas así un poquito se entienden. Lo digo yo. Soy muy golfa. Bueno, no quiere, pero damos un aplauso, que se ha merecido. A ver si ahora que ya me has animado un poco y eso. ¿Cómo te llamabas? Que se me ha olvidado, cielo. Uy, Loli, mira qué fácil. Chica, si lo llevas a ver, te cogí antes. Yo estaba aquí complicando con el nombre. Madre mía, ¿cómo te llamas? JB. Paqui, es verdad, chica. Con lo fácil que era lo de Paqui, se me olvida. Gisbert, no. Guerlain. Eso es una marca de algo, ¿no? De pelo. Espera que se me va el dentro, cariño. Bueno, pues Bob Callahan, cuando quieras. Las hormiguitas o algo, ¿no? Thank you.
Ara te'l presentaré. No és negre, però ara te'l presentaré. I continuem, perquè ja no fem res més que començar. Ara tenim una actuació especial vinguda directament des del Moulin Rouge de París. És una actuació que agradarà molt al sector masculí d'audiència, jo crec. Des d'aquí estic veient unes cames molt llargues i boniques que ara delitaran els seus ulls. Elles són les noies del Can, un fort aplaudiment!
Vinga, vaig tot. Sunyer. Vinga, va. No passa res, gràcies. Aquí, avall, a la dreta. Sunyer. Vinga, va. Vinga, amunt. Sunyer, però, un moment. Què està passant? Que el alcalde Palau diu que ven de Barcelona, que hi ha barricades i tanquen los chiringuitos. A casa! No me vayan en casa, no es posible, Si no hay que pasar a tres aquí, no tampoco se arribará, ¿no? Una, dos. S'ha acabat! Tothom a vestuari! Ara, vinga, aire. I vostès, amunt, vinga. I jo me vaig a agarrar per lo que voleu. Atenció. Santa paciència. Un fort aplaudiment per a ells. Bé, no passa res, Està tot controlat. No cal que s'aixequin. Bé, intentarem continuar l'espectacle, si us deixen. Ara tenim, també des del Moulin Rouge de París, una de les millors actuacions que us oferirem aquesta nit aquí a Montpellier. Ella és una dona sensual. És la bellesa de la dona. Un diamant en brut. Ella és Satine. Un fort aplaudiment! Are glad to die for love. They delight in fighting duels, but I prefer a man who lives and gives expensive. The hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but it's not pay the rental on your humble flat. Or help you feed your uncle's cat. Men grow cold as girls grow old, and we all lose our charms in the end. Let's play cut or pear shape, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend. Take me. Cause we are living in a material world, and I am a material girl. Come and get me, boys. Time when a last meets a lawyer. Diamonds are a girl's best friend. There may come a time when a hard-worked employer thinks you're awful nice. But get that ice or ask for dice. He's your diamond. Stocks are high, but beware when he's found descent.
sí, ja vindré després. Un fort aplaudiment per a seguir. Ara que no m'acrobades m'han dit que els hi porti això. Ja veuràs, sota bé, poca acrobàcia farà. Tu fes, eh? Sí. Al teu ritme. Aquí, home. Bé, com us ha avançat l'operellonenc, ara que tenim un Mira número... que això ven una taula. Ah, ja dic, la taula. Oh, sempre queda millor. Al seu ritme. I això, si ho volen pintar i tot, ho he fet l'únic. Molt bé, Queda algo? Ja està. Home, no t'ho diguis, és una sorpresa. Ah, vale. Bé, continuem, Com us ha avançat l'operellonenc, ara tenim un número acrobàtic impressionant. Com ho senten, si no? Com mal és que en són dos i m'han dit una cadira de més. No m'he posat, no m'he volgut posar. Doncs bueno, si necessites estic aquí, Sí. Au, ara. Serà. Bé, a veure si puc continuar. Com us ha anat avançant, tenim un número acrobàtic espectacular. Ells venen des de Viena i us quedareu amb la boca oberta de les seves acrobàcies. És una cosa que no s'ha vist mai aquí baix. Mai. En primícia, en posta, a l'Ampolino, Moritz i Juli. Un fort aplaudiment!
Què feu? No. Senyora. Senyora, no pot seure. No pot seure. Miquel! Vell, on ets? Què? Hola. Distrau una mica la gent que jo no porto més. Improvisa alguna Hola. Cap a dins, va, cap a dins, Sí, tu tampoc, això. Estàvem per aquí o què? Tu, que t'agrada molt això. Som una botelleta. S'ha de trencar i ja que dic això. Havia que parlar. Ole! Molt bé. Au, vinga. Improvisa alguna Vigila els que no s'aparellen. Bueno. Pues, ja que em deixen un ratet, pues jo els faria un número de màgia. Diré buscar un parell de tubos que casualment he trobat aquí. No tenia preparats res, Mira, els explico. Són dos tubos, que passa al braç, són tubos buits, Això encara no és màgia, Ja els avisaria quan comencés el tutor. Això també és igual, també és igual que abans. És un mocador. Veus? Mocador. Això tampoc és màgia. És un mocador com el que tenen vostès. Así que ja els avisaria quan comencés la cosa. Total, posarem els dos tubos una mica separats, Un metro, més o menys. Això no és màgia, això també ho poden fer vostès encara. Agafarem el mocador i el posarem dins. Encara no ho és. Ara és màgia. L'ha posat dins, Però de moment. La botella està aquí, com podria estar en altre puesto, no implica res en el joc, vale? Total, què farem? Passarem el mocador d'allà aquí. És un truco que demana una mica de calma, de silenci, perquè m'he de concentrar, és molt difícil. És un truco que al període més no sé fer, Però el cirà també. Per tant, demano una mica de silenci. Jo porto la boina per a no desvariar, per poder-me concentrar millor. He de dir unes paraules màgiques. Les he de pensar, no els diré. No ho sabríeu fer tots. Passa. Per l'amor de Déu. Passa. Passa, me cago en la mar. I el mocador està allí. Gràcies. Faig un glob perquè ara ve la segona part del truco. La segona part del truco. Segur que més difícil encara que la primera. Però sí, perquè li dona més suspense, més interessant. La segona part del truco. Se murmura per aquí baix ja una mica. Ho sents? Què farà? Efectivament, l'abocador tornarà allà altra vegada. Diu que tornarà, saps? Vale, ja no se callen, per favor, me concentraré. S'ha de concentrar, Tenir silenci, si cosa. Que no tornen, si cosa. Per favor. Va, atentos perquè si parpellegen s'ho perden, Han donat casos de gent que s'ha desmaiat quan és L'únic que patís del cor. I espera avui si vols, Marijat tot era una mica. Hi ha un metge a la sala, per si acá? No cal. Va, no fos més llarg. Passa! Senyores i senyors, trauré el mocador
que hi ha algú per aquí que es morirà, si no... L'abocador! Hasta aquí! Sí, senyor! Sí, senyor! No, Bé, ja. sí, no, ja estic. Ja recullo. Aquestes plomes són de granades. Recullo el teu ritme. Sí, no, tranquil. Llavors, jo ara vaig allà atrás, si em necessites fer alguna cosa, m'ho dius, vale? Ara va dir que molt de gust. Ja, adéu, Ai! Bé, esperem no tindre cap més contratemps d'estos, perquè ja en posem uns quants. Bé, ara sí, preparats per a rebre? Lo micro! Bé, com podeu continuar la visera, ja està. Bé, ara sí, continuem en la més internacional de les estrelles del carrer Perdines. Ella ha estat fent espectacles per tota Alemanya, als millors clubs, com el Kit Kat Club. I avui també la tenim aquí, en primícia, amb Polino. Us ho han portat tot el que hi havia us ho han portat aquí. Tot. Esta nit, en tots vostès, un fort aplaudiment per a Sally Bowles. A tiger is a tiger, not a lamb, I'm here. You'll never turn the vinegar to jam, I'm here. So I do what I do. When I'm through, then I'm through, and I'm through. Toodaloo. Bye, bye, my sweet hair. Farewell, my hair. It was a fine affair, but now it's over. And though I used to care, I need the open air. You're better off without me, my hair. Don't dab your eye, my hair, or wonder why my hair. I've always said that I was a rover. You mustn't knit your brow, you should have known by now. You've every cause to doubt me, my hair. The continent of Europe is so wide, my hair. Not only up and down, but side by side, my hair. I couldn't ever cross it if I tried, my hair. But I do what I can, inch by inch, step by step, mile by mile, man by man. Bye, my farewell, my it was a fine affair, but now it's over. And though I used to care, I knew the old air. You're better off
vostès la pera mostra. No saben quina els espera. Al barri del Grau hi ha un lloc On hi regna la xalera, un polígon de sempre, però en un toc diferent. aquí no es fabrica oli, Més aviat l'anem perdent. Vostès s'hi han portat França, Alemanya o Estats Units. Ja no els caldrà sortir de casa, los més grans i els més petits. Foran los millors artistes, les millors bruixeries. Trucs de màgies espectaculars, acrobàcies per agafar un bar, les millors cantants del país. i l'exis a xuetar. Escolteu, t'has sentit molt bé, La princesa Capoles. Gairebé tot és legal. I no avisen els bombers. Si hi ha un incendi és ben normal. La temperatura puja en les xiques del can-can. Ambolino, Ambolino, un somni fet realitat. Ambolino, Ambolino, lo sol ja s'ha acabat. ¡Viva! La gloria de la copla española, Elsa Pérez. Y el músico. Directamente desde el Boulevard Bus de París, la preciosa Sabine. Esperen desde Viena un segundo acrobático, Moritz y Judith. La mesa internacional de Estrellas del Planeta Tenés, Sally Bowles. El Coque Mari. Les nostres bebés. Ells que soy llums i guardador de també els meus socis i fundadors de l'Escorrino, Roberto Suller i Miquel Roig, no brevement, Jaume Gràcies. I si la nova funció, potser avorrit, Pallasso, no me mala. Banderes o tigres de becada. la famosa dona barbuda, Provinent de la illa de Cuba. tot això, és del dret i del revés. Ambolino, Ambolino, un somni fet realitat. Ambolino, Ambolino, lo sol ja s'ha acabat. Hòstia! Vinga, vinga, vinga! Vinga, vinga, vinga!
regidora de Cultura i Festes, Mar, us vol adreçar les paraules. Mar, a mi també m'agradaria que féssim tornar a tots els artistes, no podries felicitar. El saló de tothom. Los chicos, todos los chicos, la chica. Y divas. Y la Sara, y Sayarí, y Susi, y la Rosa. Yo la verdad es que trobo que no pego, pero bueno, no hi havia res més, és que lo que hi ha. Muy guapa. Sí, no? Gràcies. Que ja hem tancat la Sarsuela, hem tancat el mercat, hem tancat les varietés i mos quedava tancar la Polino. Però jo no podia tancar sense les bones paraules. Jo quan fa 2 anys vaig tindre el goig de conèixer una persona que ha tirat endavant en Polino, que ha tirat endavant les varietés. Jo tenia que agrair d'alguna manera perquè ha sigut una persona en qui ha fet goig treballar, en qui els problemes de nens eren solucions, en qui hem xerrat, donat risc i ha estat un ratet al programa. I jo demanaria un fort aplaudiment a tots els artistes que han fet enguany l'Ampolino. I com em faria goig també que posessin els que estan de les varietés, perquè sí que he vist per aquí a Anna, a Jordi Galo, que també formen part d'aquest espectacle, em faria goig que posessin aquí i que diguessin tots, això no s'ha d'arribar, que ja fa rato que estic aquí parlant. Però bueno, va, ja, disculpo. Jordi, Anna... Que volia fer algun picantot, mai m'hagués pensat que hagués sortit això, tot i que és un gran professional, però és que m'ha deixat també la boca oberta. I jo volia un fort aplaudiment per a Joan Guijarro. Escolteu una cosa, des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament d'Amposta també volíem agrair a tothom el treball que heu fet, però també a tota la gent que ara aquí no pot estar, que és tothom que està desmuntant el Mercat del Centenari, tothom que està desmuntant a la Sarsuela, a les varietés, al Cinemut, hi ha hagut molts espectacles, moltes activitats, i des d'aquí volem donar les gràcies a tothom, però sobretot a Marimar, perquè ha confiat en tots nosaltres i en tota la feina que han fet tots, en tots els àmbits. Per favor, Marimar, puja. Perquè acabem d'acabar és un perdut. Però bueno, jo sempre dic que, ho he dit aquesta matí a la Sarsuela, que jo soc la cara, soc la regidora de Cultura i Festes, però que al meu costat hi ha moltíssima gent treballant, moltíssimes hores de feina, però moltíssima il·lusió. I és aquí vull agrair jo a tothom Amposta que ha col·laborat, que ha participat, que ha fet seu aquesta festa i que espero que continuï sent molts anys més. Moltíssimes gràcies a tots.